Kihop doh ding jong la kichu sanga. Hello, welcome back. Ga bol kit intin viewers ho. Kipa um ten tuni khon avelin iga kimuto kit thei tauvin. Video kan sem khom hon lou na hi, part neo khat ana sot tan na, ni li lang ana che tan. Tuni khon kipa um ten ankong khat te kimuto kit thei tauvin. Chule tuni kho a ankong eihin gonpi hon a, ahilou le sponsor eihin bolpi hon ahile, Kukiland a um, Thempi Leimakhong na, ama in ngailutna neitah a, Facebook a pat na, Messenger a pat kakihetto hon a, kaneh kachah hon ding ahi, sum le pai eihin thot hon a, tuni kho a hi avel a, an tuitah ne kit thei dinga kaum hon tan na, ipi le ama chungin kipa thu sangtah in gaseiyin, athilpha hin bolna Pathen in ama le insung mite Pathen in phatthei boh hen ti chu, kan sei hen tin, chule tuni kho a kan neh hon ding ahile, bongsa ahin, langa don ding kakikoi hon in, kajinun veve kikoi in na. Gravy ahin, anchetam, bepai, ankam, lai champra na, kakikoi hon in. Ipi le tuni kho a jong hiche video a hi hung lut tha nom leu lungset in like, subscribe bol nailou hon jong nin bolpi uvin ti chu, kan tem hen tin na ipi le, seitam louvin, taona hin kiman hon ing kating, hin la jing hon tang kate. Ipi le taona mang hito. Ole, chen ga pan hon ing kate. Bongsa hi na color ang hoi da iti da. Agil long amin sa kan kil ana kan kiap hon e kong kichu hon de. Ipi le, no jep mena jong chu. Ga koi utin. Champra, champra. Pia ki pia. Pia sin pen te ka jin. Pia du dan e man. Eh, ha. Panote, panote. Choi ho pu mang ne thei. Bepai tam le ankam tam hi. Ai chop chop na. Bongsa gu toh kihal kan so an he. Tilou al jou ji lou chu pe keu vang kho. Yo, yo, yo. Jinu malcha an pen ne nom lou le te. Bo pum vang chu ka ne thei ha. Wow. Tute lang chu. Kihop ta hai me. Kihop doh de jo la kichu sanga. Ha ka cha. Ui ta be. Akha i. Ken ka du lou pi kha. Len. Akha eke nang kadu he. Agil chu kha eke chun tu dam kiti a. Saku. Bongsa hi alu neo hot kala na kacho nang hon ni. Chai bongsa kion la kadu pen. Ito. Gu dan ha. Mas be pai tam, adu mong mong. Bel loi ti ho ko ba. Ahan tam a chu. Atin chom doh le tan ta. Champra amna bu ne akhat dong. Ei nol ha ana. Sa dang dang sanga bongsa kitam neh thei dom chu. Vohsa ho til ei nal lai na, kidu vanga vohsa kina tam thei lou. Duna. Yo. Ipa thu a sei to. Sumin pian no chana. Pa thu sei kati na. Sei thei di. Zoom lah lah. Kipa um ten, Kukiland langa kona, Kanggui langa kona sponsor i phabep khat kamu hon tan na, kipa um mong mong jeng mi ngailut kichan hi. Keini a kona hi imacha tui along kane thei ji hon pon na. Kajinu jong nao vop lai hi vanga hi adu ngai jong kachohpeh jou lou hi theng ta kisei le. Tuni khu ama jong sa langa adu mama jeng Pathen jal in bu ho jong adu in na tua hi. Chai deh deh. Ahan tam e, bepa chu vang tomato a tui kit. Full ya. Bon ne be la. Aphe tu ja. Agil chu mo akhat jin a neo khat kaneh thei lou hen na. Thil kha kiti lampang neo khat ken kaneh mo jep chu. So, agung yang ta ho. Wah, sat dan ta. No. Chia ya. La, la, yang. Nasei sat dan chu. Ipi le China lang sang hi ka jinun siam le phan te. Man ke pa tun sei le na. Lung ha ke bang. Ka kipa ho te ta. Na, mai. Nge te te ta ha cha ka ta ta te. Ba cha ka ki cha ho ta ka te ho te ta tu me ta. Na kipa ho pia ha. Ipi le kipa min. Jinu nong an sei nan, kei nong chaina dingin na, ka kipa hon mong mong in. Nidanga ka neh val jeng jong tuni chu bu ka neh a theng set jeng hon na, ka du hon mama jeng in. Sat dan chu. Ipi le, tuni kho an kong so khom hon na. Bongsa kan neh hon. Chan chu na hi sa tau te sponsor hin bol nu na chunga vel vel kipa thu chaina chan kan sei o. Boncha vin viewers ho mangpha. Bye.